Báiyain de mone gorédde Yasir bái hoçé mori giyói félla, 5-6 din óiye video loi, tidiyo loi no aiyé, World Cup or matár uore aigiyói, añára video hoóñtte lof faiyum de. Beci báiyain de añára personally WhatsApp or mazé zaráttu nombor asé, tará ziraitó no der. Cúkuriya, onorá ador muhábbot dahódde yíanor zoriya. Messenger or mazé, Facebook or mazé beci sual goródde dekír, video loi kiyá no aiyór, video loi kiyá no aiyór. Asóle báiyain sorry, dua dit accílam beci, beci dua dit, uggwá training ot accílam, ar kessú jinis personally dua dit accílam, hísabe añí video banai no fari. Main reason accíl de arekkán zor. Zoror mazé video banai fari né no fari, yián tuñí zano, abas, light, beci problem in. Ei hísabe añí yiántu hoiddin video loi ai no fari, kintu añí tuáñre ekkán kúcir hóbor diyum de. Aziya óite video ibár mazé, YouTube or mazé añár income cúru óibo, añár hamani cúru óibo. Onorár zoriya añí abar notun uggwá YouTube kúliyóre 4000 gonta watch time furai, 1000 subscriber furai, ehón prai añáttu 3000 subscriber óiye, alhamdulillah, onorár dua borkote. Ar zodi tuñí añáre subscribe no goró óile hámaka subscribe gorí dibolla añí tuáñre request goríyum. Kintu tuáñra añáre ze ador muhábbot gín deháiyo, ze support goijjó, inor zoriya añí aziya arekbar YouTube or uggwá partner bonni, arekbar añáre giyói de háliya YouTube e gosí loi félaiye, aziya óite YouTube or mazé añár income cúru óibo, añár hamani cúru óibo. Iín óiye de onorár zoriya añí beci cúkuriya zanaiyum onoráre, beci beci cúkuriya añár dilor torfóttun. Hás gorí onorá zodi añáre support no goittá, añí aziya abar notun uggwá YouTube kúli uba zonor fore añí dúroni háittam. Beci cúkuriya. Ar kessú jinis añára dekír de, yiántu hodún kéla soli giyói, decór kéla. Ar kessú añára dekír de, real or mazé president or babute ki soler de. Real or mazé añára dekír de, 170 million bole, 150 million, Julian Alvarez, Olise, Joao Neves, Vitinha, world or best best player ókkol añára real or mazé aner de dekír, iín asóle jinis gán hoddúr sóiyi. Tuáñttu endilla táibo, Yasir bái kessú hoiyó no aiyér no. Oboicce aziya añí tuáñre hoi diyum, hámaka fursot saiba. Añára dekkí de real or mazé vote sollil, real or mazé president olla vote diyé de dekkí añára Enrique zibá accíl, Enrique Riquelme buli hoó ekzon, ar uggwá óilde añára fottí zone siní, Florentino Perez, tará dini zone vote ot tíail, vote ot tíonor fore añára arekbar dekkí de zibá real or Florentino Perez asé. Perez hoó de íte 66% loiyóre arekbar vote e zitiyóre arekbar real or 2030 olla. E óite 2030 foijjonto zibá real or president asé, president hoó de íte president tákibo, arekbar re-elect ónor fore, arekbar vote e zitanor fore. Zibá uggwá Riquelme accíl, íte ekkán balai gorí giyé, real hoó de yíanoré, real or fans ókkoloré, real or supporter ókkoloré, tuáñttu monot tákit fare, íte vote ot tíail de yá maincóre hotá hoil de, añí Haaland ore aníyum real or mazé, añí Rodri re aníyum, añí Jurgen Klopp ore real or mazé ni price eppe aníyum. Añí barik barik player ókkol real or mazé aníyum án hoiyóre, íte kessú wada dil, kintu íte wada dil de inor fúañti fúañti Haaland or zibá ki asé, agent asé, Haaland or baf só, Haaland só, Man City só hoiyé de, íte ziín hoór ín óiye de misá hotá. Añára Haaland ore no besiyum, Haaland or bafe hoiyé de hou endilla hotá, añárattu honó agreement no óiye, no aibó. Rodri yó maincór muúntu hoiyé de añí aijjó honó agreement no óiye, real loi World Cup or fore dahá zaibo. Jurgen Klopp ye hoiyé de añí afazote honikkat ni prana goijjum, hoó de ín misá hotá. Yíanor zoriya besara íte ki no fa. Vote e no fa. No fa de no fa, kintu íte endilla ekkán hotá fúinno né. Hindi mazé ekkán hotá asé. Sote hue sher ko jaga diya. Gúm zadde bagore gúmottu tuli diyé de íte. Zibá Florentino Perez asé, íte óilde sára duniyailla futbol or president or bútore bag dóre ítare. Kiyólla? Íte beci barik barik ham goríyore dahá, íte goré de ín honikka gorí no fare. Añí bana real olla taniyore hoiddé no. Íte maincé no faribó hoó de jinis yían íte hoó de añí gorí fariyum hoó de. Yar age tuñí oboicói e thaimor mazé kéla no uddá só, zeéñtte Luis Figo hoiyóre uggwá player Barcelona mazé kélail. Íte Florentino Perez zeéñtte cúrur mazé real or mazé aiccé, íte cúrut uggwá illa wada dil de, añí Figo hoó de ítare real or mazé aníyore daháiyum án hoilde, Barcelona ttu hári loi. Íte real or mazé ítare aníyore daháil Figo hoó de ítare, beci derir hotá, 2001-2 or ikkár hotá ín. Toi endilla gorí daháil de uggwá manúic íte. Toi yá íte vote or agottú keén hoiyé zano né? Añí endilla uggwá player aníyum real hoó de yíanor mazé, ze player uggwá ehónor thaimor mazé ebbe monga, ze player uggwá ehónor thaimor mazé beci barik, ze player uggwá real or mazé kélaibó de endilla uggwá player. Añí uzu 150 million thiañ offer dir hoó de fuaitare club yíanor mazé aníbolla, zibá Florentino Perez asé, íte hoiyé de vote or agottún. Yá íte vote fonor fore, ehón añára kessú report or mazé dekkí de, oboicói añára real or mazé Konatire ehón ham ói giyói, tuñí illa dóri loi félo, official no dekíleyó. Dumfries Inter or, íte real or mazé ham ói giyói. Ar uggwá Jose Mourinho, íte yó real or mazé ham ói giyói. Ítara ehón real or official tuñí tará kuc player dóri loi faro. Inor fúañti fúañti tuñí real e aró at least tinottú sair zon, fañs zon foijjonto player real or mazé aníbo hoó de. Añí tuáñre hoiyí de, gúm giyé de, bagore gúmottu tuli diyé de. Zibá Enrique buli hoór íte. Ite hoiyé de añí 150 miliyon dugá fuain manga ide fua íba anit fare. Kintu ite hoiyé de íba Premier League or player no óibo, ehón Champions League or mazé urar de, Champions League or mazé kéla dahá de endilla player hoó de íba. Hoiyé de hone, e ziba Florentino Perez asé, ite hoiyé de Champions League or mazé kéla dahá de endilla player. Toi maincé kessú hoil de íba PSG r Vitinha óit fare, kiyólla taráttu player lager midfield or mazé, ar kessú hoil de íba Joao Neves óit fare, ar kessú hoó de íba Olise óit fare, ar kessú hoó de íba Julian Alvarez óit fare, kintu aijjó honikka yó hoi no fare de íba honnúa. Kintu añára kessú report or mazé dekí de Olise hoó de íba dahá zar, Olise hoó de ítalla Real hoó de yíane 150 miliyon offer dibo hoó de añára dekír. Kintu ziba Bayern Munich or director asé, fuain suain raké de bese de, ite hoi diyé de añára Olise hoó de ítare no besiyum. Olise hoó de ítalla zodi tuáñrattún offer diya forer hoilé tuáñra time borbad diba de, añára Olise re no besiyum. Toi yíanottú añára ki buzit fari? Player íba honnúa óit fare, aijjó honó reporter ókkole ani no fare. Even ziba Fabrizio Romano asé, Romano yó hoó de íba hoi no fare de honnúa player. Kintu hámaka 150 miliyon diyóre Real e fua anibo hoiyóre sára duniyar muúntu ziba Real or president asé, Perez, ite funai di félaiye. Toi añí Real or babote aró bout kessú asé, aijja añí tuáñre baiththá gorí óre beci dua didde tálla buli. Añí ehón tuñí zano no hoi no fari, añí ehón training ot. Training ottu aiyóre tuáñlla añí bari mazé video banai tuli di félai de. Kiyólla, añí de háilla lóti yián elan gorí didde, añí de háilla lóti tuñí video r ki hoó de video faiba de. Yián tu World Cup fura fán, Allar din basar añí tuáñlla video loiyóre aiccúm. Tuáñre ziraito no diyum, óite fare tuáñttu añár video saito dam no óibo. Endilla gorí añí video tuliyum, óite fare añí dine dubar dórodda video tulit fari. Añí beci hotá no hoiyum, eddur. Tuñí zodi aijjó añáre subscribe no goró hoilé subscribe gorí rakíba, muúntu World Cup or video sai faro fán. Onorar bái Yaser, assalamu alaikum. Tata, bye bye.